enn reynion ki fer swit a kategorizasion par kor de metie ki Business Mauritius finn rezete. E Business Mauritius finn demann ki ena enn papie blan lor enn mekanism pou get saler pou sekter prive, setadir klasifikasion e tou bann zafer. Donk, enn papie blan pa kapav stand alone. Bizin kone dan ki direksion pe ale e ki terms of reference lor lekel nou pou diskite. Donk, se poukwa yer le gouvernman, atraver le minis di Travay, finn propoze ki ena bann deba lor seki nou apel negosiasion sektoriel. Bann anplwayer dan enn sekter spesifik ek bann sindika asiz ansam otour enn latab ek tom dakor lor enn lakor kolektif ki kouver tou sekter la. Sa finn propoze e sa deba la pou koumans fer atraver le National Wage Consultative Council, kot tou bann parti konserne pou kapav donn zot pwennvi.